Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne nemai kepaîkeu zie 17, kam mai gu Marasam News, Chuna Times bia gene ranglia gai ra de lei. Zeme Olympic Association ne danai kepaîkeu zie 15 bamai ge anui Zeme ze ’nteumena taige sandu pat kai ze, pakenabe Second Zeme Olympics ze wangrabe ’nduikeu zie 12, 12 December gene ’ntha chu ze, ’nduikeu zie 18, 18 December 2024 kechang ’ntha gu lei zai, pakenabe Second Zeme Olympic ’ntha rabe bam ze, Zienam i kelo nai petai hiage bambe kelo ramme Senapati, Manipur gene tatkeu gu lei ze Zeme Olympic Association ne peichi gai de lei. Zeme Olympic Association ne pakenabe Second Zeme Olympic 2024 gu detail pelam pelane peichi gaibe keduibe gene ranglia gai ra de lei. Zeme Olympic Association gu samria rekeu gaibe resolution ze traditional fire making, anui mipau mipaî dagene ’ntikeube mi tewlitbe ’ntha ge kezau gene meleine â ne anui Zeme gu heziak pau kai ra lei kacheu lei. Zeme Idol 2024 final ze pakenabe Zeme Olympic 2024 ze ’nduikeu zie 15 ’ntak mai ge tatkeube ge audition ge top five finalist sungme ne live compete tewbe bam gu lei, aipau tariam ze ZMO ne ning hereu gai gu lei kacheu lei. Second Zeme Olympic gu machu T-shirt ze wangrabe hebaikeu October ge print tewpat gu lei zai design ze tingtie gu nai ’nzu gu lei kane kecheîne teleu mi zat kai gu lei ze sa lei. Zai mi ba ge kantabe wristband lei ze ZOA logo nai motto sampui gu samki rau gai lu ze teleupat gu lei kacheu lei. Zeme Olympic Association gu hingde ne pepi bang ge rekeu ganibe luigum ze one man one game, mina hangkat ne game kat runne ’ntha ra leibe ze pakenabe Zeme Olympic 2024 ge du teilung gu lei kacheu lei. Zeme Olympic Association gu Facebook page teilung rabe ze Doctor Haineube Neume nai Amos Hainding ne i rabe ge teilung gai gu lei kacheu lei. Local arrangement kanangbe leine ze Kola team ne Zeme Olympic Association dage pelam chimi raneu lu ze tâtew gai gu lei. Kola team in charge ze Mister Ikeheng Matthias nai Mister Kirangbe. Kola team ne mâtâtew ra kanangbe ramme hangge teilung ra Zeme Olympic Association ne wangrabe hebaikeu ge rangkâng lak kat peipat kai gu lei kacheu lei. Kola team ne Second Zeme Olympic gu ’nchu sumgaibe bamrabe bam accommodation, heching, firewood nai stage nai ground rehei gai gu lei kacheu lei. Game sponsorship chagume heleu ra ze pezatme hangge peipat kaneime hang Second Zeme Olympic gu game sponsor nga gai ze hetu paulia gaineime hangge hechitkeu zie 1, 1st September 2024 ge let kai gu lei kacheu lei. Second Zeme Olympic 2024 ge football ’nggitpui ’ntha rabe gu samria pakenabe Zeme Olympic 2024 â ne ’nggitpui ’ntha ra hangge qualifying round Second Zeme Olympic ge ’ntha ra buibe riâ piebe bam ra de lei ze sa lei. Second Zeme Olympic 2024 ge ’nggitpui final ’ntha rabe team 16 runne gu lei ze sa lei. ’Nggitpui ’ntha ra lesikuak ge team zi raugut kai ra registration kepaîkeu zie 15, 15 August gene letchu ze hechitkeu zie 30, 30 September 2024 kechang let gu lei, registration mi rangkâng 2000 lu gu lei kacheu lei. ’Nggitpui ’ntha ra lesikuak ge team zi raugut kabe registration sai sui ze zone kecham kecham hebaikeu October ge ’nzi gai gu lei, zone kecham kecham ’nzi gai rabe ze Zeme Council North East India nai hebaguak lu ze tâtew ’nsam gu lei kacheu lei. Qualifying round hebaikeu zie 21, 21st October gene chu ze kerukeu zie 3, 3rd November 2024 ge loipat ra lei ze kacheu lei. ’Nggitpui ’ntha kau ramme players ramme ne penui kelu gu team ge ’ntha ra mei nune miramme kelu gu team ge ’ntha ra mei be penui sui lei kane railangbe ge penui kelu nai penui ’ntha rabe gu team ne pheu gai ra lei kacheu lei. Zai pakenabe Second Zeme Olympic â ne Zeme player kesang singbe Zeme peu kau du runne ’ntha ra pei gu lei kacheu lei. Zai team ne penui kiangna gu team zi lesikuak ge raugut lube chang registration loi lube chângge team ne penui gu player helei dau lak lei, playersme zi kai chambe bam dina team disqualified tat tu lei ze sa lei. Games and prizes for women, heleume ramme ne ’ntha rabe game ze volleyball, first prize hangge 50,000, second prize hangge 30,000. High jump, first prize hangge 10,000, second prize hangge 6,000, third prize hangge 4,000. Long jump, first prize hangge 10,000, second prize hangge 6,000, third prize hangge 4,000. 100 meter race, first prize hangge 10,000, second prize hangge 6,000, third prize hangge 4,000. Marathon, first prize hangge 10,000, second prize hangge 6,000, third prize hangge 4,000. Relay race, first prize hangge 10,000, second prize hangge 6,000, third prize hangge 4,000. Games and prizes for men, mipeumi ramme hangge game ramme ze football, first prize hangge 1,50,000, second prize hangge 75,000. Volleyball, first prize hangge 75,000, second prize hangge 50,000. High jump, first prize hangge 10,000, second prize hangge 6,000, third prize hangge 4,000. Long jump, first prize hangge 10,000, second prize hangge 6,000, third prize hangge 4,000. Shot put, First prize hangge chang 10, second prize hangge chang 6, third prize hangge chang 4. Naga Wrestling, first prize hangge chang 30, second prize hangge chang 20. 100 meter race, first prize hangge chang 10, second prize hangge chang 6, third prize hangge chang 4. Sled Bamboo Race, first prize hangge chang 5, second prize hangge chang 3, third prize hangge chang 2. Battle of Horn, first prize hangge chang 5, Marathon, first prize hangge chang 10, second prize hangge chang 6, third prize hangge chang 4. Relay Race, first prize hangge chang 10, second prize hangge chang 6, third prize hangge chang 4. Traditional Fire Making, first prize hangge chang 5 pei gu lei ze sa lei. India dei gu reheu tewchime ramme doctors ne nemai kepaîkeu zie 17 kam mai tingchu kunta 6 gene chu ze kepaîkeu zie 18 ntak mai tingchu kunta 6 kechang India dei leine ge reheu tewchime ramme ne penui gu tâ ramme pehî kat hangge tew'nsa gai ra ndupat kai ze National Wide Withdrawal of Services tekeu gu lei ze Indian Medical Association ne sa lei. Indian Medical Association ne pehî kat hangge India dei leine ge reheu tewchime ramme ne penui tâ tew'nsa kam gai ra ndupat kaibe ze RG Kar Medical College and Hospital ge junior doctor du kakedui lu ze tewchat nibe ziegene penui ra tabe tewlia gai ra lei kacheu lei. Indian Medical Association ne sa ze penui ne National Wide Withdrawal of Services India dei leine ge reheu tewchime ramme penui gu tâ ramme pehî kat hangge tew'nsa gai ra ndupat kaibe hige OPD ramme nai pethâu kanang makbe surgeries âne kunta ngka medai lungge tatkeu mak ku lei kane mâ pethâu kanangbe service ramme âne tingti luigum ze tatkeu gu lei kacheu lei. Election Commission of India, India dei gu election tedeu ge timchak ze bam bau ne zimai kepaîkeu zie 16 rimai ge ndupat kai ze Assembly Election 2024 Haryana nai Jammu and Kashmir ge tatkeu gu de lei ze sa lei. Jammu nai Kashmir Assembly Election tingtie tettibe tingkum 2014 kum ge Special Status Article 370 kaktu rube chang tingkum 10 pekak bam gai lube chang ge election bam railang gu de lei ze kacheu lei. Jammu nai Kashmir ge voting tatkeu rabe kerai kena tew ze phase kechum election tatkeu gu lei zai vote tewchu rabe tingmik ze hechitkeu zie 18 ge bamchu gu lei kacheu lei. Haryana Assembly Election ze phase 1 kerai kena tew mak ze tingnai-mipui kat wang rabe hebaikeu zie 1 October ge tatkeu gu lei kacheu lei. Election Commission of India ne sa ze Haryana nai Jammu nai Kashmir gu vote sei lu ze election result ndupat kai rabe tingmik ze hebaikeu zie 4 October 4 ge ndupat rai gu lei kacheu lei. Tamenglong District, Sibilong keloa ge danai kepaîkeu zie 15 bamai ge machâ dui nune hemidui pungbe geri kakereipeu pe zi ne Vijay Tamang pa tingkum 30 pa bambe bam Chara Jari Kangpokpi District peu Barak River mbeuki nggeuki ge keu gaibe gene hedui ge nim gai ni ze peu lak la ri lei kacheu lei. Search and Rescue Operation nggeuki ge ngai keduipeu du peube tariam Tamenglong Police Sibilong keloa ge station tew ze bam bau zai CRPF personnel Sibilong nai Puilong keloame bau nai volunteers hero lu ze search operation tatkeu ze la lei kacheu lei. Mbeuki nggeuki ge keu gai dibe driver peu gu kechaipum peu lak ze la ri lei zai hedui current perenchibe ziegene search operation tatkeube zugeu ze bam de lei kacheu lei. Paetongtarn Shinawatra pa tingkum 37 pui du Thailand dei gu baudi pei ruage hena langpui Thailand youngest Prime Minister hangge kelang gai de lei aize zimai kepaîkeu zie 16 rimai ge Parliamentary Board Thailand dei gu hingde kateleume ramme suikat lungkat hangge kaherobe bam ge vote tokeube hige Paetongtarn Shinawatra du Prime Minister hang châ ze kelang gai de lei. Paetongtarn Shinawatra ze keraibe ting ge Thailand dei gu baudi peitew gaibepeu former Prime Minister Thaksin Shinawatra na heleumpui lei zai pepeu gu heguang kiria political dynasty tei'nsap ze bam gu de lei. Marasam paume ne sa ze Parliamentary Board Thailand dei gu hingde kateleume ramme suikat lungkat hangge kaherobe bam ge Thailand dei gu Prime Minister hang kachibe hang vote tokeube hige Paetongtarn Shinawatra ne vote 319 pechu tei'nsap ze luneime gu vote ngau de lei zai vote 145 ne pechu lu gai lame gu vote ngau de lei zai vote 27me ne penui gu vote tokeu gai mak de lei kacheu lei. Pi gai zai ngking ganime leine du tuâ de lei, a zi ne lungtâ penme namai gu Marasam News Chuna Times aigene luai gai de lei.